arkadaşlar. Bugün sizlerle Tamirhane kısa film izleyeceğiz arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz izlediyseniz arkadaşlar izlemiştik. Yolların eşi kombini için Opel Crossland X 137.800 TL'den başlayan fiyatlar ve %0 faiz. Düşüncesiz. Şimdi size iyi ve doğal temizleyip İzledik arkadaşlar. Bir kör bir çocuk vardı. Ona dalga geçmişlerdi falan. Hadi. Sağ ol, hoş geldin. Sağda iş var. Geç şerefsinde iş, hadi. Şu arabanın tekerlerini halı sökek 5 defa, hadi. Durma, çabuk. Oğlum sen ne yapıyorsun lan burada? Niye çalışmıyorsun? Oturman gelir kardeşim. Kalk çalış. Kalk şu an rahatını toparla. Hadi koşturma çalış. Ulan hiç boşuna para veriyoruz ya. Zaten okumuyorsun, bir şey yapmıyor yok. Okumazsan sonra böyle olur. Çalış hayat. Kebabımızasın yanında tutmadım. Sağ olasın. Nasıl ol? Sağ olasın. Nasıl baba? Nasıl gidiyor? Sağ olun. Uğraşıyoruz. Ne yapalım? Bu çırağın günlüğü ne kadar? 25 lira vereyim. 25 fazla yani. Buna bugün 5 lira ver. Evet bakarız. Ona olmazsa bu şey. Oturuyor yani. İşini yapması lazım. Olmaz böyle. Okula gitmiyorlar. Bir şey yapmıyorlar. Ben de paranı gördüğümde çalışıyordu. Demek ki o da yorulmuş. Ya güneşin altında şey olmuş. Bakarız bunu hallederiz. Yani bugünlük böyle yap, ondan sonra uygulamamız lazım. Yoksa olmaz böyle. Değil mi? Aynen öyle, biz geldiğimiz gibi hep oturuyordu böyle yani. Bunun yani harbiden kazandığı para da hak değildir. Bir de zaten yani okumuyor da
burada sürekli oturuyor kaytarıyor yani. İmam bence baba 5 lira ancak günlüğünü ancak 5 lira kurtarıyor. Onlara 25 lira bunu hak etmiyor. Çağı değiştirelim yani başka çakalım. Olmaz böyle. Hallederim ben onunla görüşüyorum akşam. Bir yerine aldın mı? Ben doğrusunu yaparsın. Tamam. Bilmem. Bir dakika anlayın şu an kadar arkadaşlar. Bitti mi işin? Bitti usta. Toparladın mı etrafı? Toparladım usta. Sen niye adam akıllı çalışmıyorsun ha? Göndereyim mi seni yarın? Ya usta, evde kardeşlerim işi gündür acı. Yalan söyleyin ha, geber hele. İkide bir de bunu söylüyorsun. Düzgün adam akıllı çalışmışsın da. Al şunu. Bugünkü yemeğini. Usta ben yiyorum ya, bu kadar da 25 lira. Lan bir adam akıllı çalışmayın daha bir de şey mi yapayım? Laf mı yetiştireyim? Çık dışarı hadi. Çok acımasızlar arkadaşlar ya. Adaletin bu mu dünyaya? 25 lira alacağım 10 lira ver. Ulan sen kadın. Bu nasıl adaletsizlik ya? İnsan senin okul nasıl? İyi de çalışırım. Size ne var çocuklar? Ve dışarı gidiyoruz. Hiç kimse oynamıyor. Deniz senden ne haber? Her zamanki gibi abi. Başına bir köşeye vur. Yarın sabah kahvaltıda yemek için. Abi kardeşlerimizi ne zaman okula yazdıracağız? Annemiz babamız yok ki ya. Abi ben okumayı bırakayım, ben de çalışayım. Hayır öyle şey oldu. Siz okuyun ben size bakarım. Ay. Arkadaşlar daha böyle bunlardan daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.